Na Meloni, I know say dem dey call. How una dey? Wetin dey go on, gbos gbas? Area don scatter for social media. This video na very short video. Very short one. You get wetin I hear from the time when I dey watch Women Wife for there, from Victor. So, I be waka put. I no really know wetin really dey go on between them, because I say, I dey see say the one wey dey for Austria, Ivie, ye wanya ne ho ba me, and ye from Victor with this Abiewa. I no really know, but I know say they say from Victor na Shentro, something like that. You know, sometimes some people no dey like, as I take talk am, e get the kind something wey go happen, you go like, yeah, de guanjo, me, I don first pass through this thing. You understand? Something like that. It's like, if you say na from Victor na Shentro, say they do Shentro with this Abiewa, abi? Ehen. But I no vex, so I no too much understand wella, wella, wella. Because dem dey stress theirself, they draw theirself. So as me come dey listen to Umenwa today, I come hear say Abiewa call for the video. I'll play am for una just now. Eh? You know, since all these women wey dey use money take dey buy men. Hell! Okay, okay, I come. Mo na me share this video, love and like this video. Okay, okay, I come. As I dey listen to Abiewa for that video, ekwe gbin me na wa amu ime be dia. Ekwe gbin me na wa amu ime be dia. You understand? I know this Abiewa wey dem dey call. So before I go play am for una, Abiewa wey be say dem just dey call im name gbogbo. Make you tell Frank Victor, make e open page for you. Make you kukuma just sit down. You understand? Make you just dey do the live video. Maybe na something wey be say you still like. You know, you are free to come in for real. Because this your name don too go this side, go that one, go here. You fit spend your money for anybody wey you like o. Na you dey work am, na your money. Even though quick on yourself, if you spend, carry the money, wa fit arrange or na your money, nobody go ask you. But one thing, one thing wey me I no come like, eh? No come do like the one wey dey for Austria o. Na so I spend heaven and earth, na juju, na e use for me. We remember that story that time. Shey una know? Because most women, dem dey use money take dey entice men. Iye ga zigo no kpia ni. Igo, e dey do kpia. Nothing wey you go do, wey you go pay home man. Emi okpero. If the man no love you, no love you. Even though spend you spend heaven and earth, give am. Na where I dey, na I dey. Because if they talk am for the live video, say, anyway, maybe na you with Frank, na him plan now, which I no know, because Frank come out that day, come talk, he even send message to you. I even come out, I come dey do that video, I come do that video with all those girls wey be say dem dey run up and down. I no know whether una no see, una no see men for outside, or because of say una dey see Frank Victor for live video, so the thing dey sweet una. Hey, Frankie, oh, you are, even though say una even open kpekus for am, na man, e go enter, e go comot. Because when man go dey talk, eme no ta, oh, yeah, with this man, I go fit follow, abi I no fit follow. You understand? Man don dey tell, Frank don dey talk am say, "Oh, honore we bonye rie." So if you know say you just dey for this abroad, eh? And then they silly, even though say you go spend your million, million, this one, that one, you no get wetin you wan use it to do. Eme no ya we ya o. Because me dey see am say maybe tomorrow, Frank Victor go go back to your wife. Go go back to your wife. They don fair born. If that one never marry, if he still go back again. You see all this una wey just dey run up and down. Wa you ya, salobua. Wa you ya zemi ya tie. Una use una head say knack this side, knack the other side. Mona no come tomorrow, Mona come dey shout to say, na so I spend the money wey I spend for am, na 50,000 euro. Na in dollar. Na me do this one. Na me do the other one. Nobody send you message, oh. Nobody send una message. Na so una dey do am, oh. Later, una come dey say, na Shentro, maybe na juju use for me, maybe na this one use for me. We first see am for this live video. The one wey me dey talk for inside, which one be VAO for inside? If you dey know where we were. I no understand. E still dey your body. Where, where? As this one dey spend money for man, so na so you still dey do am. Beg, eh? See the message wey send come give me. Make una listen. Because e get wetin e be say sometimes you just like, abeg, I no get time to talk about this thing. E don fair, I don fair do am. Especially una wey dey spend money for me. Eri ya ri uwa, ya ri uwa, ya fi luwa fua. I no dey pity una o. For where? Ugba wa me na jigo ya we, eh, na. Since man wey be say, help me to share this video, my people. Love and like this video. Man wey be say you dey friend, you don start to dey zero. Just know say na your money na you need. You no get anything. No, then your partner ya, no, ya love you, eh? Like this Abia you one now wey just dey run up and down for social media. You think say Frank get wetin he wan use you take do? I don't know if you get wetin dem see for your body. You know say, yeah, man, yeah, you know, well, like it now, not be me go like. Maybe wetin that one go like, not be this one go like. You understand? Some people be like that, oh. Eh? But the one thing wey me dey talk for inside, this Abia you want me no come tomorrow say, na juju use for me. Because na so dem dey talk, oh. All these our women wey useless, some of them, not be all of them, wey useless, wey dem, enyama mioma no mu. Eh? Dem go come spend heaven and hell tomorrow, dem go come dey cry. Eh, no be my clear eye. Na juju he use, he use something take touch me. Na he come put something for a banana. Na that thing dey, e take do me. When we dey do that thing, he come say make dem close, make dem off lights. I no know wetin he come dey use am. Na so dem come dey talk. Inye do abi e big go. Whereas na dem. Eh? You go just see say man no even need you. Who ask you, you must need me, you must need me by force. You go need me by force. You go love me. Ah, no worry. I go do this one for you. I go do the other one for you. Even though say make you come buy, you buy heaven and earth give am. Una bo one, na lie. That man, he dey go. He still dey go. Have you na never hear say money cannot buy love? Wa me ka hon ede. Una never hear am. Because na here, na Frank come out, he talk about this Abieyuwa. It's like maybe Abieyuwa dey control am, dey do everything, this one, that one. Normally, if e be say dem get misunderstanding that time, or they don still settle themselves. But the one wey Ivie come use, ona do you koki, ona munya, ona, that one me no come understand. Because I dey hear some video for there, oga van, no, oga enemy, enemy, Abieyuwa, na him money. Na him money. Because the time when you Ivie, when you still dey give me, na your money. Then later una come dey shout. Eh, you do something for me. I buy this one. I buy that one. Na so una be. If man, una just like am small, una no go wait make the man, when una see am, whether the man, he go still give una that small love. Eh oh, what do you need? iPhone 20. Eh, I go buy for you. Ah, you know wetin? I'll just go, I'll go store. I wan go do swazer. I wan go do cloth. Which size you dey wear for shoe? Iye wa swen. Iye ga dele ran dele ri. Abe mi o ma na dey sugar your own, no be too last for. No, e no dey na. Person wey you give sugar, e go la lora na. All my way, oh, na e need salt. E no go need salt. E go need sugar. Wise, make una use una brain. Una no get. The worst part, a social media now, wari a dey, now come still come, now come dey cry. Eh? Make we listen. See the message wey e send go give, I don't know the one or give you where, my no or ni where. They come here and put am for now. Oya, play. Me, I put on speaker. Me, I put on speaker. Na tomorrow I go do this video wella. This speaker. Hello? This speaker. We dey hear you. Yes. Ivie, e open ne, e motinya, wa, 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 ya de fi ukpo. Igo ya fe fe azan e Frankie. Where they dey worry? E boni, ono ka bo wa shaki. Igo me ya fe fe ni mi akwa America na. Me gbe ni e Frankie ye, na ni me ne wili me. E Frankie, all ye next of kin give me we una. Igo me ya fe fe amune ya de fi ukpo wa wa wu bai. Na wow. No, na hear wetin woman dey talk. If na Victor William wey me egbe face to face, maybe they talk am say the pepper Ivie. Maybe they talk am say the pepper and understand. Because maybe I no go even well. I don't know. I don't know the why. He might not need a jebu where he say Frank na Shentron, this one. How many people don come say Frank don eat their money? We never see. I bet if you dey Mona come, Mona come out. Mona nothing say maybe Frank go saga. If you just dey Mona come, Mona come talk am for social media so that we go know. Mona no look the saga. Saga gboma. Una no see person wey be say they come saga, the person come faint, the person no come live video again. E no dey. E just that person just say, "I no need am." But I no understand. Oh, you don put no come tomorrow. Now that one me just only me like it. We will not come tomorrow. Say maybe you spend heaven and earth for Frank, you come come out. You come dey cry like Ivie. Only ni Ivie Ivie. Hey, hey, hey. Then na juju they use oh. Na something they use and take touch am. Eri owe. I love wa wa gbo wa wa. Give you information. You wanna give you information. Ana wani, ogbogi agbo agbo ye. When it talk, gbe na ho. You talk too much. Take it or leave it. You talk too much. Person like this, a Frank Ime no yao. Frank no get wetin they use person like this they do. Take it or leave it. You no be presenter. When I work here, presenter by force. You no be presenter. You go go this side, you don call this one. You go go the other side, you don call this one. You go go the other side. I mean, where you don dey call everybody up and down. E no good. If really say maybe you really love this boy as you claim, say maybe a boyfriend you well known and why go well, you for not even bring yourself come out. Oh, you for not bring yourself come out. When we well, Adia. Ashewo yen be fi Frank ka we ne. Dokwo no need to Ni ato ya mo ladian. E Frank ka we na wa no give you information ni. Eh, tamata. Na wa rere mu ere. Wa rere mu ere no kore, dokwo no ni be him we ne Frank. Salobo. Eh, Frankie. They dey rush am. Ya rush yo re shere me pick me. Hello, my sister. Good evening. I greet you. Happy family. We dey fine. How your own, my sister? You dey live video, eh? We thank God. Iwa, eh, iwa, eh. Oh yeah, fire down, my sister. That sister bear you well. I don't even know wetin I wan tell that lady. You know, that name no fit am. You no know the meaning of that name. If you know the meaning of that name, you go carry yourself along to the meaning of the name. You know, you see, Frank Victor. I don't think Frank Victor. In fact, I even like Frank Victor. Because Frank Victor dey talk am for live video, the kind of person wey he be. Yes, sir. He dey talk am. You take it or you leave. Yeah. You know. I don see woman wey dey kafashan. Wey dey get relationship for Jericho. I no understand. I no get am. What kind of relationship, telephone relationship? Then you come dey tell money for the man. Then you come dey say, "Ah, the man use me. He use sham." Na so dem dey talk o. Na so dem dey talk o. Dem say na sham. I no understand. Love ni agbiyan ri, enya ri, dem no dey know anything again. Later dem say na sham. As that woman just fine reach, fine beauty, chocolate color. He say na papa relationship na he wan get. He dey come dey do, come dey call, come dey wan pepper Ivie or whatever. I no, no be say tomorrow if that woman cry come out, you go too beat am. Wait, Frank Victor chop him money. I go use that woman take monetize my page. No be lie o, everybody go open page. I dey talk my own because their union why itself. Eh? Frank Victor, I read Frank Victor finish for the kind of person wey he be, I read am. Yeah. Yes. Frank Victor no go marry woman for Europe. For where? Never. Take it or you take it. For where? I read that because he talk, he words. Na the come out for person mouth, na e tell the kind person wey that kind person be. Yes. Nobody is perfect o. Yeah. You know? Nobody. I wey I think no dey spend money for man. But most women for Europe, You no fit use money pay buy man. Entice man. Na so dem dey do am. Oni ya yawe. Take it or leave it. Na when the man go come dump you, you go come dey criticize the man, wan come make the man like bad person. This Abieyuwa, the person go come and say Frank Victor chop him money, no come marry am again. I go use am take open my page. Na so. Yes. Na so. I go use am because you say that Abieyuwa no fit come tell me say America wey e dey, no man dey toast am. If no man dey toast am, make e come use him goat take wash the head. Okwu no latia, no joy, uji wina ulatia. Man no go tell you say, "Excuse me, babe." You go use owuho, go use goat take wash your head because it's not normal. So Victor dey Italy, e dey talk as e no get paper. You know? Yeah. If you come look at Abieyuwa and Frank Victor, na Abieyuwa first Frank Victor reach Europe. Yeah. If you look at Abieyuwa and Frank Victor, not the same level. How can you have from America, Italy relationship? I don't understand. E for still good though, my sister. No be say no good though. You understand? But the way wey she take dey do, Sister, e good, eh? Frank Victor, eh? That Frank, the awanyo, the enyinyo wa gbomo gbomo. Frank Victor can never, never no marry. Take it or you can never marry in Europe. Never. Take it or you, because you no dey finish. Yeah. Most women dey house, eh, dey trip for Frank Victor. Most women na dey talk Frank Victor. Yes, most women na dey talk am. Dey talk Frank Victor. This woman wey dey talk so, if you find out when na him even dey talk Frank Victor. Na so na. If you go find, if you go look well, just imagine. Frank talk am that day o. You see all these women wey dey crush on am. Ẹni ya gwalelele ya hia. Una come, no pick phone. Dem come dey grumble. This, this, that, that. Yeah. You no see those women, dem go say men, men see women finish. Men no get respect for women. And most of our women, na im dey cause am. Disgrace us. Yes. Yes. Most of our women, na im dey cause am. You know that if you no enter Europe, maybe you enter Europe with young age, you dey naive, you no know anything. You come dey machine, you come get it, you come withdraw yourself from some kind certain things. But all those women, people like that, dem feel say with their money, dem go fit do everything. So where? Stop keep up your money. Man wey no love you, wetin you wan use you take do? If I be Frank, that one zero way, you go spend your money tire. If I be Frank, I go chop your money, my cassava, you no go see am. I no lie you. You go dey see am for phone. You go dey see am for phone for there. Na there you go see am. Na there you go see am. For real life, you no go see am. If you when e dey, I no know what I wan tell you. I no know. Believe me. If you na fine, pretty lady, you know, Yeah. But does she have respect for herself? No. If you no get respect for yourself, No. How much more for your children? If you na fine, pretty young lady, Yeah. you no get respect for yourself, you no get respect for your children. You know, if for this time around as social media, if you don't say for social media, if I were to be VA, I will focus on myself and my kids. Yeah. Yes, I try to build respect for myself and my. Does Ivie have respect on social media? So, No. Yeah, no. Is that right? No, e no good. Like this woman, particular where you are, you no come from the same family. I don't know why you carry the matter put for head. I don't know. They, Owamukia. they talk. They, When you see no, say na so you see they spend for man. You understand? Na so you see they spend. Yeah, so if you no be if you spend money for keke, say you buy, You buy laptop. iPhone for keke. I don't know. Whether you get it alive for you go die, oh, I don't know. You know the things wey you dey do when you see somebody else dey do am, no, No talk have put. to talk. Yes, you just close your mouth, say, "Eh, me still do this kind thing o, I no wan go there." Yeah. You know, make Ivie, my advice, eh? I no hate Ivie. He's a human being. I love am. Na God wey create me. My own, make e try build respect for himself. You no fit. E go fit, mama, e go fit. Nothing like respect. You know, that time my sister wey say no dey do live video again. Shebi you hear that time? Wey come say wan comot for live video. Amageya zin or let the live video weka. Ivie children, eh? Ivie children dey grow. No, she no know, and she come boy. They come be boys. Yes. Yeah. Oh, somebody dey. Wait, somebody dey call. Oh, my sister. Hello. Hello, I dey live video. Good evening. Yeah, I know say you dey live video. All right. Well done, ma. I greet you, my sister. Yeah. Yeah. I fit see this message wey you bring come so. Yeah. Our people dey too spoil. If person too spoil, no good. You understand? As the man bad, as the Frank Victor bad, na so the woman bad. The bad Victor wey dey see that woman, you know say na the be. You no come use me take bad. See. All life video presenter. Who no know am, you no dey. Who no know am for that person, no reach three. E just dey share money, dey give them. Take dey saga, take dey insult each other, dey go. Is that for that? Only Frank hire mu. For where? Eme no jawu. Ew. Eh, Frank wey ma go ma we. Eh, oh, yeah. Ime. Yes, yeah. Ní àwa ìgbẹ́jọ ìtì ọmọdé lórí a. Wee ka do gbọ́n wọn gbé na gbọ́n wẹ̀. They go pick you own. Na wetin you give person, na they go give you. Na social media we dey. Na be the problem wey problem no go finish. Okpa no ja ma no yo give all one so we. Iya ya ni mu de aje ni adulteress, adulteress ni mu ya wa. Ni una ya adulteress. He no be adulteress. Eh, nyawe no no hwe mo do. Ati nyawe mo do. Nyawe mo do. Nene abia yi wana. Abi wa nyawe mo do. Eso wo, eso wo ka bi no. Ma sho mo do. Ma sho mo do. Ogi mo, ogi mo. Ogi mo. Ni na wa fu pure boy social media. Ano, ano. Okay, nene, e Frank wa ha. E Frank. Yes, ni na wa fu, yes. Is that good? Ide na my sister. Beni meje, eh? Beni meje. Me blame mami kpia. I dey talk all the time. Me blame mami kpia. Ihwo ri ma. O ma no ko no me o ha ri no ma. Nene bo nya ri no ma. No. Mama. Ihwe ma yi go ya di kpia. Oh, it's so different. Eme yo ta e ma ta no. Ma understand. Emi o di me ta ye Frank na. Wo de ni ye wo ma social media. Ma e wa gbo wo ni je. O ma de ni ria. Nye ni ma ere pure dan ye ti. Ere pure dan ye ti. O ko nu ewu ya bi wa ja. Wa gu ni ewu, wa gu ni. Eh, o ne no ko yen ruwa o. My sister, ne no ko yen ruwa o. Eh? Amaro, mama. Ami ma na rie sugar yo nu na rie. Eh? Amaro, o da me. Ati ya gbina jo. No win agwala na. A hot cake. Eh, when you kwa zo e ni. Ije o. When you wa zo e. Frankie wa collect ya wa rie nu rie de ma so ma mi ke na rie eji. Wa My sister, I blame mama. Egena ko na yezu ole lo bia. Egena. Oh, appointment. Appointment, oh, appointment. Yeah, that is my point. You know, yeah, go interfere, you know. Since you be who, oh, you pay go go. Eh, this could be here, mama, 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 ji ya, wo wa si ya, wo wa gbe ya. Oni ma. Oni ma. Oni ma, my sister. Like, oge no mula jane deri oni. Because oge mi anti eje kisula. Because oni approve we reva ni. Because when sometimes, oma na agui. I mean, me naita. Because me wa believe in where te pemi wa, o wa te, egbe, o wa te na, you understand? Ọtí ẹ lè lè kúrò lọ́wọ́ ọdún. Ọ̀hún ẹ̀ má sún yé mi ẹ̀ máa. Iya wala profile picture. Ọmọ sún yé mi ẹ̀ máa. Iya wa gbọ́ kó ní àwọn. Yeah, e prove irọ́. It's bad. Only ma yeye. Adobo mi won ni kwebe ta say why you dey prove irọ́. Even though when people call, I want call. And you are near back winning, and they don't the same village, you understand? Iya only about your food. Ụmụ na mụ wa red dance eji. Wa je bom, wa je de bom wa red dance. We boy. Wa ta for 1 week, 3 days, we go. Agbon ma buy. You understand? Only me busy mo. Only ma, because at least ọmọ na ta wo ma ni adulterous, adulterous. Ọdafọn ẹ ma do ta lọ ma we. Because some women run ni ya mi ya ọdafọn ẹ ri ro, but ya re the same house. This is it. Wa disgrace here, wa we are better wa disgrace here. Call the source of name. It's not good. No. The way we were big big one. The way we were. You didn't say that game, you said that game with you always. You put it on your movie. You have people go you. You have one other movie. But you want to go again to have this. It's not fair. I bet you guys will never go free. Here I bet this social media. Èmi no gwa lọ no. Èmi no gwa lọ ni gbe no, understand? Because then èmi no gwa lọ ni gbe ga call that presenter lele ya. Yan bia nu gwa boy ma mi egbe face to face. I think that Mama VTV. The Mama VTV, Mama no. Yeah. We like Nigeria, no. We like provoke them. Okay. Once you know, when you explain everything, you know, say, "Zone, it's something that it all explain me." Yeah, yeah, yeah. When you get, I want to now. The friend, the American, you know, the woman after, when you now different, oh, yeah, I'm going to start. Ọmọ ya yẹn àti pé láti tí táyà jù láti jó bẹ́ẹ̀ Frankie, pé Frankie yẹn fún mi ní. Àti tí náà bẹ̀ táyà jù. Do you understand? Àti tí náà bẹ̀ táyà jù. Ní ya broadcast ni, ní ya ṣe yẹn sùn náà. Àbí kò ní tẹ̀lé òbí ẹni lẹ̀ ní ẹni kìnnà lẹ̀. Àti tí náà bẹ̀ táyà jù lára. Àti tí ní kárí là, ẹ̀rọ ní Frankie táyà bẹ̀ ẹ̀gbẹ́ àti tí ó dé márùn tí. Kò tó ní máa ń gbé lájẹ́ mi tó tẹ́ lára. Yíyan bí ẹ. Pepper dem. Lọ́yà pepper, eh. Mama VTV. Okwu na wesi esoro ya. Na ye go na ta ya na. Eh, no, eh. Okwu na wesi esoro ya. Wesi esoro. Okwu na de kalo ma ye ni fa ni fa. Okwu fa ki mo bi ya, ni ka bi ya. Mo bi ya, mo bi ya, mo ba. Yeah. O, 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 kami. Wo su. Ọgá gbọ́dọ̀ padà máa VTV ni, ó tún yá fìyà. Ẹ jẹ́ friend wey go call my, a godmother. A godmother tí wọ́n rìn àwọn ọmọ, ẹgbẹ́, ó wá sùn àjọṣà lóko. Ọ̀ ṣe sọ ni wọn. Ó ní àtàsí. Àgọ́ máa sọ wọn. Many things. Many things. Àbí wọn wá gbẹ́ tí lè yọ wá. Ọ wá, ọ sì ẹ̀mẹ̀ náà, sì ẹ̀mẹ̀ náà wẹ̀ fídíò náà ni à. Ní èdò sọ́là di àbá kú ẹ̀. Ẹ jẹ́ try. Ẹ jẹ́ try. Ọ̀rọ̀ àti ẹ̀yìn ọ̀rọ̀ dá ilẹ̀ lẹ́nu. Ọ̀rọ̀ àti ẹ̀yìn. Èrè ẹ̀dì ọ̀dá wọn àlẹ́ tàbá lẹ́dì ni. Ó gbọ́ ọ̀pá ni wọ́n gbọ́. Ẹ try. Because ọ̀rẹ́ aṣọ yẹn, bí wọ́n ti dẹ̀ tà wọ́n. Or you gonna go zena mama VTV come. Or we gonna do your book yan. Eh, no, bad guy one, no. E cannot hold there. Eh, the boy wey like, eh, Frankie, wey like. Or we ain't gonna go do je, eh, ni ati, eh, monopause ya bi ni. Dem le Frankie na ta. Ọmọ ẹ, ni ẹ ne nwa de yo ni ne abia yo wa. Oh, well, Frankie tell you, any day you got it, you got it. Frankie, you got it, you got it. Yes, so. You got it, you got it. Like him. But tomorrow, Ẹ o, ẹ hàn. Àmì ẹ máa bẹ̀rẹ̀ ọ ní, yẹn zù tó bẹ̀ họ. Ẹ bẹ̀ nù agbẹ́sẹ̀ ẹ hàn. Àbí ìwọ. Daniel. Àbí ìwọ wẹ́ kọ́, ó lá kókó, ó lá kókó ni. Ọkọ láti tì ní. Ó wà kọ́ láti yá yá. Ó wà yún wọn yẹn wá sùn. Ó wà yún wọn yẹn wá sùn. Maybe ọ maybe no, no worry ẹ. Maybe the woman ẹgbẹ́ má mi, ẹgbẹ́ má ra ẹ. Ẹni yẹn máa gbọ́, ọmọ tó jẹ́ ìpíṣọ̀. Kí lè píṣọ̀ yìí ni ọmọ kò ní bẹ́ẹ̀ gbà. Maybe. Maybe. Bẹ́ẹ̀ kéré ni ẹ gbà, màmá. Wọ́n ti gbé pa ẹjọ́ adé búrẹ́dì rẹ̀ tó. Bẹ́ẹ̀ kéré ẹ gbà. Ẹni yẹn máa gbà yọ. Emi no like you, no. Ote like you when he, my sister. Emi no like you, tell no. Mama, I don't know God, no, that God. The daughter. Emi a se, me na bi wa, awe God that ye. Atiti mo gbe na wo wa, atiti te ya. Ana mi atiti ye wo, atiti te ya. Yeah. E God no dey, me na bi wa. Ana e God no dey queen no Italy. E God no dey, God dey tell ya ni ti e. E madam o. Ana we go see eso. Well, sure. Oh, she ni ati e. Mama sure. Eh? Mama sure. Ọwọ́ náà lè buhari pé ọwọ́ àti tí wọ́n jí ní ọjọ́ bí ìwọ kàmí ẹgbẹ́ ìyẹn dùn ánà sọ yìí. Ma sure, ma sure. Me believe you wey Frank Victor or friend lady na no ga re. That is eto friend there, you be awa gawa only a friend, you understand. Or jogo ni, but ma sure le la anybody le live video again. Unu e ya mu live video. Ma sure. Egbo eni o ni ya not a friend ya, but Mama, mama, ye ma go live video. Eri ni ke di vi lo. But my own journey. But oba ta sagara ni hi. Sagara. Oh, no, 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 no. You know I love you. You know I did this one. Ima mi o. Mama, if I reach a party like this, if I reach a party like this, Hey, ya saka gbe. Àwọn ènìyàn wà wò Proud Mom TV. Ọmọ sẹ́ni ẹ̀ gàlẹ̀. Bẹ́ẹ̀ni wẹ́ Proud Mom TV, sẹ́ni ló fẹ́ sẹ́ni lọ́rọ̀ mi. Ebo na na describe the live video. Ọmọ sẹ́ni ẹ̀ gàlẹ̀. Iye dego de. We sho iya ruwa, iya ma o. Ihe degbe aki, ihe degbe azụ ụjọ. Keno, geno, geno. I want try my own. When you try me, I mean, oh, if you not like you, go like me. Me, I go try my own. Eh, no, no. Oh, no, no, they describe me in live video. Wọ́n mi ò lọ hàn mà pé ìwọ lọ. Ọ̀rẹ́ dèdè describe ohun ìyá rẹ̀ lálejò. Wọ́n mi ò lọ hàn mà pé wà. Ọmọ yẹn Ọ̀gbọ́n deserve VFP yẹn ní. Ọ̀gbọ́n náà deserve VFP yẹn ní. Ẹ̀rí àwọn gbọ́n àfẹ́. Ọmọ yẹn he ye ma ho, ma shogo ho, e no ta. Wọ́n náà máa hàn. Wọ́n ní akẹ́sẹ̀ tó ẹ̀zọ́. Ẹ má pàdé wa ṣẹ́jọ́ ní ẹ̀ Mama VTV. Mama VTV is a ìyẹn Frank. 33 is a ìyẹn. Ọjọ́ ìṣe ẹ̀zọ́ ni. Na wow. Ọjọ́ ìṣe ẹ̀zọ́. Na wow. Wọ́n mi wọ́n gbọ́. Ẹ́ nínú ọ̀pọ̀ ìkọ̀sẹ̀ ọkọ̀ gbé ọkọ̀ Amẹ́ríkà gbẹ́pọ̀ ọgbà mọ̀gẹ́ ọmọ káfí ṣọ́ọ̀pù ọ̀fi ọ̀gẹ́ ọ̀wọ̀ ní ọ̀pọ̀ Ẹ no, ọ de ọ ha do ni ya, eni ya we. Eni ya we. Eni ya we. Ihe do ade ne ni kpia. E respect you no, okpia no, okpia no, okwe no, okwo no ga dele mi gi okpia. Wa idele ge na kwa wi eri e wo do asogbo na juju use. Mama, ile ke fi video la. La wo le ke. Le fa mi na, lo se wona ya si. Ona si e. Lo se wona ya si. O ka si la video ke ra dina. E girlfriend ye na. O gwa ri star ni ke ta. Okay, okay, oni ene na bie you wa. Okay, ona ka si e before. Before abi. Iye je se ọmọ mi e ko we. Okwo ni emi nínú ìfẹ́. Ehe, we go kwuo ni ọmọ egbe ejo, my sister, ma understand. Ikwe sọ̀rọ̀ be ri ọwa ka me we hello, we my friend egbe ne. Èèyàn sí ẹ̀ náà nìkan náà gbẹ́ ọ́ sì èyí náà sí ọ́. Ìlànà ìwé sì náà ní èkó. Ìlànà ìwé òwe wọ́n yá ní èkó rẹ kókó. Domi èkó rà zàgbà. We sure, my sister. And then I be you okay. If Frank is or when I'm a can gbe better the woman or call agbon ya lele ya hia. Uge go to boy ye bai. Ìjà ọ̀pọ̀ yẹn tó táyé. Platform ọ̀gẹ́gẹ́ ni owó bẹ̀rẹ̀ yá ni ni ọdẹ mi ẹni yá ni. Ni na máa ń hàn. Ni owó bẹ̀rẹ̀ yá ni ọdẹ mi yá. Ọwọ́ bí ọ̀pá yọ. Ọwọ́ bí ọ̀pá yọ. Wọ́n ní ẹtí ẹni náà máa ń tọ́ bí ọ̀pá yọ. Ó ní àtàsí. Wọ́n ní ẹtí ẹni náà. Ìgbà ni ọwọ́ àdèyẹ gbọ́ bíà. Wọ́n lẹ ẹni ní ìrọ̀pàrọ̀. Ọjà ní gift ọ̀rí ẹni. A gift, no? Ọlọ́run ọ̀tọ́ náà ọwọ́ wà wúwà. Ọwọ́ sí ọwọ́ ní ọwọ́ àzì ọ̀pọ̀. Ìlàfi ní ìyẹ̀pà lè. Ní àdìyá sí awípò náà gún ní ìwé òfò. Eri Frank ta, eri wa ta. Ẹ mú ẹ lẹ́yìn, ẹ bẹ ní ìyànà ta, ẹni ẹsẹ̀ mi náà yẹ surprise náà wáyé, mi kò náà yẹ azú ọlẹ́ rẹ̀ ní. Disgrace ma sọ ni. Yẹ yẹ zi ohun yọ ní mẹ́ta náà. Ọ̀nà àbẹ̀yẹ̀ làwọn tọrọ ìlera kú ẹ̀. Another one go still. My people, love the video. Help me to love and like the video, please. You suppose me the distance. Yeah, man, why? God forbid bad thing. You suppose me the distance. Okpia wasịrị wa time nu osie we we ye my ye friend we no we ye zi unjo na my boyfriend. Ijoba dey talk am. Any ata na Ijoba dey talk am. Na play e dey. Any woman, any man for any woman for Victor school, e dey come live video come tell us. And that private part reach, as e small reach, as e big reach, dey come come describe for us. Jesus oh. Nothing una go hide, people no get sense. They no get. Yeah, man, you're welcome. Where say my sister, God bless you. Ìgbéyàwó mi, my people. Many. Yo. Ime so conscious, ime so zuo gbe. We wa total okpia, they come here and play the video for una. Okpia wa tama we we ve ni anano, ve ni anano. Then we isi un we ji we. Wa zigo we go we ni, wa wa zo uja ne. Because if Frankie mamu egbe, Frankie, oh, no re, no re man, na wo ya o. Wetin you wan use am take do? No ne video ile boy. Wo ya o. Ono wa la jana do si enwe. No, the one wey me dey talk for inside. What kind of you we? Eh. What mo doesn't na mo nya. Ya be the woman issue. I dey come. The man na bear you wanna send the message. I bear you were too dirty and ugly. Too dirty. We never see am na the picture wey e dey for there. We never just see am like that. Eh, eh. If Frankie rie sha, eto rie. Frankie rie. You don say spend heaven and earth for am na him money. Eh, eh. You fit spend your money for anybody wey you like o. But not be say you come tomorrow no come, make you come dey cry. Na that one na be the problem. Where do la dianu do aso? Na so na this one because na that one na dey talk. Na say na juju. Only do I no son son me we. Most women, ikpia waro na wa te wari yanjo wa. Inya inya we yan gwaloni. Does they want another one wey be say normal way ni yan ye ye. Okpia normal way when you must know. If man no love you, you go know. Eh? Abejigo ya dokpia. Ajigo dokpia. This speaker. Hello? This speaker. Make we dey listen. Yes. If ye open remote ya, wa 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 ya de fi wo. Igo le fe fe azan e Frankie. Where they dey worry? Ebony, you no ka go wa shaki. Igo le ya fe fe ni mi akwa America na. Hey, wait. Ebony e Frankie ye, na ni me ne willy me. You want try? E Frankie, all ye next of kin give me we una. Erio is here. Igo le ya fe fe amu ne ya de fi wo wa wa wu. Na your money. Eso na Diao. Give you information. You wanna give you information. Anọwani, ogbogi agbo ogbogi e. Ashewo yẹn mi fi Frankie ka we ne. Ewe. Ege ede ni ato ya mo ladian. E ma ta. E Frankie ka we na wanna give you information ni. Igo ya fe fe azo ne Franco. Ba ya wu ka bo pa mu ladian. We wa we ka bo pa mu me ladian. Iju e ke wo ma o me ke na na la mo te ko. Ewe. O e mu amu je me ladian e kwe gbu e mu e. Era we ko do ko. Era no wa wa wa. Ewe. O me me. Wahala. Esu. Uke amu ma do ma ke family nu mu ladian. Ew. Egbe ma ho we. Egbe ma ho wa wa le Julie osu ko. Ogbogi agbu wa ifa. Voilà. See wahala, wahala, my people. Oh, you know, picture wey. This when I just dey listen to this video, anyone if you like, he spend all a money, but make she not cry come out tomorrow. Now that one let me dey talk o, because if I dey talk out ladian, oh yeah, wa sunu je ni whether na prank they do or we no know sha o. Eh, you know say nowadays now you see say e worry go me why I tie very your name. Eh, you know if it still be which we no know. Eh, because as she come call for this one now, come dey talk another thing now. That means una don still settle the issue. Ije ame edede la wa wa fi pane this one, that one. How I wa la wo why e go come be? Hey. Owe Frank Victor iye ya fefe ya spend then. No, if you wish one come be your own for this matter wey this for inside. I no come understand your own. Which one be your own? Which side you come dey dey? You dey for Frank Victor side? Abi na for the Abieyuwa side then you dey? Which one you come dey? Because me no know the side where you dey. Okay, Frank Victor na Central. The person wey dey give am the money never cry come out. Get castle Diane. You understand? Because your own, that time wey e happen, you cry come out. Then people come dey talk say, okay, see as e take happen, see as e not take happen. You understand? As far as say the woman wey dey spend the money, she come out, come use the mouth, take come talk and say, all the money she ready to spend am for am. Na problem, you know. Oga isola Diane bani ahana ri ukpokpo. You know, adozeku egege la wowa. Me I tell una one thing. If you be woman, you dey love man. Abeg, try make you still dey put am for, hey, one way yala dian. Just no dey show, no show man that all love because of say you love am. You wan spend all your all heaven and earth. You know whether the man love you. Because most women for this abroad, when they see man wey be say dem just more like, they will start to dey buy something. Give me your size of your shoe. Give me your size of your dress. Give me your this one. They will start to dey buy the man. Na the truth of the matter, they will start to dey buy am, buy the man. Man wey be say you buy something come give, e go come tell you say e no go take. E go take na. But you as a woman, but you no fit know whether the man love you because you don use money take dey. If you dey say the man come dey tell you say, ah, babe, I love you. Ijo mi mo ha wa akin me dena hwe. Ogo kpunu no. All wetin dey talk now, just because of say they see that thing. Omo no ya marry, e dey for another place, no be you. Like this Abieyuwa, oh, Abieyuwa, sorry to say, eh? Frank, even though say you spend heaven and earth, area where, take it or leave it. You no go marry. You no go area where, okpia no ori omo okpa ya en. And then yeta, the words wey dey come out for the Frank Victor, no taladia wo no, where that me ho. We now don't expect wey somebody like that e go come marry you. He talk am say the day wey you go get girlfriend, your heart will be a presenter. Well, see my girlfriend. You see all of una wey just dey fall up and down. Frank Victor, Frank Victor, no worry. Frank Victor is my darling. Frank Victor is my this one. Oh, why what type for no? Oh, wait, wait. Ave, what thing? Abashi wele wele. Oh, well, here, abashi wele wele. Here, rule, rule. But una go see another person wey be say that person is ready to settle with una. Why tota? And you why me? No, gbogbo ajo ni o wa gba lo here. Na e good for una o. Me, I no dey pity una, eh. Na e make am sometimes when they come out, na Centro, I spend my money for her. Now we come buy land together. Now I come tell am say we wan settle down. Before you dey say make you with man come settle down, man tell you say he wan settle with you. Na so dem dey do o. Na women, some of them, na dem dey say dem wan settle with man. Honey, make we just settle down. Anyway, you on zuo na. Nye kama when you settle with you. I tell you say I wan settle with you. My eye, where my eye dey, dey for another place. You say me I come settle with you because you say you dey give me equal girl. Na be the problem wey our women get o. Dem go see better one wey wan settle with them. Owo ni ma saga, ma swaga say, eh, oh, oni ma say oni. No, na the one wey swag. Oni ye wa go alo. The we wa lo ni we, o swag ni, e love e, no get anything. Small one, chekele, e no get. Mona stop to dey buy men. Stop. Stop. And una dey talk say men no dey, men no dey, men dey. You just bring one come and I go say no. Ah, no, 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 no be my type. E too short. Or e too get this one. No, I like the one wey be like this. I like the one wey be like the other one. The one wey be like the other one, na. Awe mama. E no dey. Na the one wey go dey tear bone. Oh, ugbe o, my bola we gbe ashawo. Una no know say Frank, ye na amo kono, okono re, no re we bova na. Oh, nene, nene, kpekusu nu ya gbigbi ya galele ya nene. Frank go talk am. You go talk am. So if you dey for this abroad, you dey find, you dey want say maybe Frank go marry you tomorrow. You are wasting your time. You are just wasting your time. You no get wetin you wan use you take do. Abi you wan go find somebody wey be say at least you now wey give you over your hand. Why you there? E Frankie, why yahu? E Frankie, all you be like you now, you no go still born again. Eh? At least only carry biokpa. One say yokpa ni. You go still like say make you go still born. Like you now, if you dey think say maybe Frank go come, I don't know as una wan take do am. Frank dey talk am say no get paper. Na so some women still be go say you no get paper, no worry, I go give you paper. Just give me belle. Na so some dey o, I say na ho wa na. Na make dem, some men wey dem dey talk to them anyhow. I no dey pity for them. You woman, you come, eh? Okay, you no get paper. Okay, give me belle. I will give you paper. Can you imagine? Whether the man get small chekele, our mama ne twin, you no know. Make just give you belle, make you give am paper. Uwa high exchange. What a, my people, my people. Oye logo, oye kpo wa ne bun. O wa ye kpo wa. Una dey there. Abiayowa, if you like to spend heaven and earth for am, na your money. Me no come tell you say no spend for anybody. Na your money. But make sure say if tomorrow e don set, no shout o. Say na so you do this one, na you do the other one, na so you do this one. Ele etala di o wa me mi ne pe kre. No talk and come out because all this one wey be so na come dey shout. Eh, na so I spend money. Eh, be like say na juju you use for me. Eh, e get wetin dey put for tongue if you dey talk to me. Eh? Na so na aruwa e do ya ta later later. Sometimes when we dey talk, some men dey say they no dey use anything. Na una wey be the women, una go dey use something. Ii obore wa wa no na. Baba o, imi okpane, imi emu. Mona let me share this video, love and like this video, my people. I don catch one o, baba. Baba tulemu, ba ewu jona, ya wa huye, ya wa mwe. Wa we bolele ya hia. Sometimes, eboni we are awe, ọmọ nu we we dani. O pari, ese ba ni, o wa return we gberi egbo egbo. E ba ni ona kwe set itself. E go tell you say, I no get wetin I wan use you to do. When the total do so gbo. After everything wey I spend for you, now this one you want to pay me? Social media money come oh, all my money. He tell me say go marry me. Like that one wey be say wetin they call am, all money wey be say go dey spend money for that, the other one. Now still remember, you don't even do so gbo. You want settle down with man. You don't know whether the man don well well. He want really, the man want really settle with you. Now una want dey settle. Okpia no dey settle with ọmọ ẹ wọn. They dey know am. All because of say wa le kwa giere. Kwa giere ni yen gu wa gbela konjo yen gu wa ri yo e wa. Ọmọ no heke nu wa mu mo na carry one wa pe one one one. Why with that one? Una no dey like all those one. No. I no like those one. Me I go find one. If you no wa gbera gbere the social media we na bia you wa no come no America or hand do mu where you want carry put for his house. Who come tell you say that thing go work? Make you sit down, make you still look am. Although gbo ne re deri. Eh? Although gbo ne re deri. I know say this one wey you be say you come dey talk for here say if you all my money this one, you want just talk am make you take pepper if you really get money, eh, spend am well. Wa be Frank wa ti a say. Wa ti a say but Frank your mama gbe. Frank not ready to marry anybody. Oni mami we wa nyu wa nyu we nene se ba nyu eh ikpe anu. Wa nya yo to. Ola we ola dia. Eh carry dey go. Bye bye. You no get wetin you wan use it to do. If you come dey expect say okay, maybe you go marry, you come go do tradition. I go pay everything. Eh, oni wa what say. Some women na something they do am. Eh ya mo go je gbe yan. They are gbe yan so gbe owo wa. Eh, eh, si kene o, the man no dey near me. You know they do this one. Ogbe wo mu go je gbe wa, o get to me go. Eh, you go bear am now, you go dey there. Na so na dey do am. Wa wa rule rule re. Eh eh. Oya mo go do marriage. Mo go do this one. Eh? The man you know who wa here. I see na tanya work igbu wa. Eh? Because the way wey most of una take dey do, na make some men come dey talk and say, "Eh, ki gbiyan na ya ma mi no mu." Because why wa the thing go dey for una brain? Una no sit down, una look for better person wey be say e go marry una. If una just carry one, why wa money only wa ha mu here we no na we e no get single awe no one ene nue. You go tell am say make no worry, you go do everything. Na me go buy cow, na you go carry this one, na you go carry this one, na you go do just that one, just to say e wan go put money for your head. Omugo your one oswa ye bani. Ori owe because yeah dey outside because na that money you want make follow you chop. E love you, egwe, e no dey. But una no dey see all those one. I pity for una. No be say I no dey pity for una. Eh? I pity for una. The way una take dey do na una why work so wo wa mu egbu wa gboto ni pia. Yes. Eh, ko pia ya ta where? How are you? Una don dey narrate dey go. Why wa fear go go here? Eh, me with na boyfriend and girlfriend. Gbogo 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 gbogo. Ah, na my boyfriend o. Gbogo gbogo gbogo. Na my boyfriend o. You wait make the man even tell you say me with you now we don be boyfriend and girlfriend. Just because of say tell you say, ah, babe, ah, see as you fine. Ah, we wa mo say amanari ono na owu no. That thing just dey for your brain. Oh, wa ri eme. You just chook your hair for there. Oni wa na de oni ogwa ne so wa ogwa ne so wa so we na. Oni the problem no wa me. Man no go even finish talk finish. You don use am take turn to your husband. Hey, we don marry oh. Na my husband oh. Na why am go join your back and ideke. Who tell you? Who tell you? E respect no re gbo ho wa mufua. Gono nani ano wa so yo so nani abia iwa. Oso ge dia so bo no pa. Oh, omwe star ne no pa, omwe star ne no pa because of wetin? Because of okpia. Okpia wey you never even see face to face. Agwelele ya hiane, e picture ra bi ju awe twe ya vwe social media. Dem no dey do social media, but all your family don dey there because of man wey you never even see. Wa me o ma love ya Kenya o. You see? Wetin come make you think say Frank go marry you or he go even friend you at all at all? Eh? You don call everybody finish for social media. If really say maybe you want, maybe you really, maybe you want friend this boy, or you want even friend, una want even like, una want test whether una go fit friend una self. Who get do egbe no dona? Wa call e ka call udo, call e nokpa. Wa you urge everybody get your phone number. That kind of woman na a friend dey find. Na gboya me phone number gele le ya here. When my bere mi when na when na weta gbera gbere wo we. You go carry yourself come and yes, na e go reach your body. As I say na your, you talk say you be a boyfriend or girl, na be boyfriend and girlfriend. Na ya be see oboluwa. Ya na see where you see where na see your mama, see your papa, see everybody. Ya see where you see where here. So na that one, my people. So the one wey be say me, I no know the one wey no wa kind vie wu we, because if you go look am na this abia you wa na no zigo no kpia na eri vie le zo e no kpia. Eh? Eri ye le zo. Ma me mi o me ma na ni I buy laptop, I buy this one, I rent hotel, na me pay the hotel. Eri o be we. So okpa yen eva hin. Okpa yen eva hin. The important thing, una no come dey come out, come dey talk say he chop my money. That kind thing dey vex me, he chop my money. Oh yeah, all your sisi your wo. Abi to gbe ama your wo boy am we neni go. E to neni go bu gbe bo we. If the thing come dey scratch una for hand na, wa ga lu e. No worry, baby. I dey here, no problem. Take this one, take the other one. I'll take you neni go for. Eh? If you funny, huh? I beg my people, make I leave una, me I go do my thing finish. I just dey hear this one now. Say, wait, okay, you can't talk this one now. I bear you was say, if you, oh, all my money, Willie, where ya, or how moon anybody no how moon. Eh? Now you go, now you go cry last, last, last. Go always so last, last. Because they can we have a more engineer, ho ya gbe Willie, or one more property where ya fe fe fe, ugbeni Frank jo. We mana gi mi ene cassava gi u ivo, only a problem in a hawu we. Eh, only a problem in a hawu we. Okpianu we me dege, wa duwe ne na ne, wa mwe Willie ne, wa mwe nokpa ne, wa we nokpa ne. Oma we nu emu ne o. Abi na juju. You got nothing wey dem no dey hear for our people house. Dem go say na juju. Eh? Obe we lu we phone ya we juju ya. Na because of e dey your hands. Eh? Oma ya we era no me kpakpa akpa lo. Akpa le kpoko. Na titi for. Okay, na titi for fit abia you were married. You know say the one wey you like, no be this one like. Maybe the abia you were now, as you see Frank, love una wa agbe. So as you come dey see atiti na, e go say no, e money. You know, e be like that. E go say gbono na wa gwa lo. You know the way wey Frank take dey wa ti ebo ni ku oni ile ya ni. Gba be na abia you wa je yen like gboni. Be no ya tell ene, be ya we mi. So oni draw very oni go say na this kind person I like. Maybe na that one for fit am better. Awi yen ma gwa le gboni. You know? Na him. Na him. E dey for America, as e dey for America, like say e dey respect himself for that side. Okay, e dey watch video, e don dey do all this nyama nyama thing. I mean, e corner with am. Why you go dey follow everybody dey go? Okay, you wan give star to anybody wey you like. Good and fine. Give them star if you wan give them. But no dey draw your leg come out. I be Frank Victor boyfriend, girlfriend. I be Frank Victor woman wey me wan marry. Only time when Frank is time well, no worry, me and you na boyfriend and girlfriend, or I go marry you. Or because of say we just dey talk to you, you go still do this one. You know say some women na so dem be. Eh? Well, wa lele ya wa gbo kie kie ni we, no worry. Ah, we are married bedi. Na so this one go. They go a medi ya wa ri your way. Hell. Ono na ri o ka yo mo bone o. Hell. This one I must marry am. I must do everything. Any woman wey go come across, yeah, make sure we must zese. Na that one dem dey do competition. Na me go do pass. Na me go love, na me go like. Because I go dey give am, go dey give am. For where? Sometimes you wey dey even dey give am 5 kobo. E love only 5 kobo. You see that one wey no dey even dey spend 1 cent. Ije me, e love only ogbere na re na re me auntie. You go say better be dey give you everything wey you want now. Igho we e dey love. Igho we do. Ohonu wa ke America wa ke kodoni aduna do marry Frank. You and your own. Uya eri ebene. Uya eri ebene go collect. But he say make him marry you put for his house. Oh, he don see your character, emu. He don see your character wey a character wey na wari ye, a wari ye ya tete wa bon me here e wa no. Anybody now you dey talk to. Call this one make I talk to her. Call the other one make I talk to her. No. It's bad, eh? Change your way, wetin dey do. Change your number, change everything. If you make you comot for this social media, because if they talk and say, "Ya mwera mwe jwe mwe, ame family we ya sile ya this social media." Na so e be. Na you cause am. Because they too were egbe wele, everything for dey okay. You no hide yourself. Huh? You want make everybody notice me. I want tell una say na me Frank dey friend o. Oma Mudia dey Frank Ricardo present we newe. Mo na see my new girlfriend o. Ma Mudia. I greet you. How you dey? Oma Mudia? Eh? We to bo we egbe we la dia. Okay, Frank, ma ke Frank iya tai we mo na see o. I don get new girlfriend. Eh eh. Utule la dia. Na me be the girlfriend. Na me be this one. Oh, deny when you say. The guy me we ya so egbe ma very oni. Me and you don fair talk and say I be your girl, I be you be my boyfriend and girlfriend. Because na so na dey do. Eh? Why wa claim? If na me tafu, me ka ya tafu. Una don run. Na so dem be. Na so dem be. Most of them, ya cheap igbe. Na make our men dey use them. They too cheap. Eh? Man go just dey talk to you for phone and say, "Babe, how you dey? How is everything?" You just dey tell am say, "Which day I wan come greet you?" Eh? You understand? May I come greet you? Problem no dey, I go buy the ticket. Or may you come sef. You see? Most of una, una no common sense. Why me? You see those one, those women wey be say, man go dey toast. So when he ke toast, agbo, man dey go dora akara. Imagine no, imagine no reba ni. Wetin dey there sef? 3 months now, just still dey talk to you. You still dey give me backhand. You still dey tell me say, this one, that one. Any be agwalo. You see where they'll just say, "Hey, hello, how are you?" Say, "I'll come tomorrow." Oh, you no now, na cheap igbe. Ine mi jo na ya wa mai. Most of una na so dem be. Most of them. Yes, so abi wa too talk too much. Okwa ta lo gbo bi ane mi no jawu. God that beg. Mo yawu. E Frankie para na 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 na. Nye le kpurururu. Wetin dem wan come to dey do? Dem near head wa be need together. America, Abiawa no get America document. Okay, no get, no, e go get. E go get since e family dey for that side. The certain na e mama, everybody dey. But wait o, you know wetin Frank dey tell her? Nobody was there. Anything wey Frank like make e tell am. You understand? Even though say Frank promise am say, "I go marry you," she not supposed to dey on live video, dey call everybody, dey go. You understand? She not supposed. You believe say Frank na that kind person wey go like woman wey dey call all the old presenter dey go? E no go like that thing. Because e don fair the thing don, we know say Frank fair go dangbe for Germany for that side. The thing, pepper don enter e eye. So you no go like another pepper wey come enter e eye. And this one now, no be person wey dey do live present, and not one wey presenter o. Inside house, you come even worse pass those one wey dey for live presenter. But why Frank be dey chop her money? Ija, Ija, why you no go chop him money? Ihi, okay, I come sit down for here now. Person come send me money. I'll say I no go chop. I say no, carry your money, dey go. Ija, no be so now. Eh? Women, some women dey use money take dey entice man. Before you talk finish for mouth, you go say, "No worry, I go do am." Eh? When they make money down, me man, I will say now we here, me, we here kwe. Why Abiayewa no go dey spend money for 2 years now? She no come safe. Eh? Oni atasi. Oni atasi. Eh? You understand? I never marry sugar your own way go say no go take o. Nobody. Some women, they too get that, because they get that small money, the thing go dey shock them for body. Ah, yeah, yeah, as I want to old this man now. As I want to old now. May for love me, may for like me. They go start to dey do many things for the man. Maybe the man come tell am say, "You know, I get land, I dey do am small small." He, "Honey, you get land, no worry. Ah, okay, how much they need? How much they say they want to do this one?" You go say, "Na one point something, na 2 million." You know wetin go happen? I go send the money. You ask am, "Uta my ekeka o." Na just talk, una talk o. Before you know, pium, he don send money. No document for America. Okay, she no get document. Eh? You understand? Na just talk you talk o. Before you know, he go say, "I don send money go give your wetin dem dey call it, yan bo wa hoi." You go say, "Why na?" He go say, "No, I just wan help you. Ah, if everything go dey okay, no worry, every you fit be down." Ah, yeah, already, he go dey think, the woman go dey think say, "I dey do the good for am. He go love me. He go like me." It's not like that. No be that one you take know whether man like you or love you. Frank Victor don finish to build him house. How he no go finish am? I no hear just now where Abieyuwa talk and say, okay, maybe you just dey come play am again. When Abieyuwa talk say, all him money, he go spend am for Frank. Then when he view wa so here, he say all him money. We no fit tell am make no spend money. Me, I no fit come tell any woman say no spend your money for man. Now you know, if he said tomorrow, no cry. Na be the thing. Because woman na jigo yawu. Fair wait, make you see whether that man. No be say they no dey give man money o, but he get way and way to give man money. No be before man go just talk. He go need we send them any. I never see say some women be like that. E be like that. He go say, "I want just surprise you." I no understand why some women dey support that Frank. Insulting women. Frank say no be all women in dey insult. You understand? Like me, I no get anything against am, say maybe I come dey support am or I no dey support am. But if I see say they do something wey be say e no good, you know, if I want life, I feel like I fit still talk am. But if I feel like I just say, "I beg, just dey go like that," you know. Yes, I know say she too talk. Of course, neighbor. You understand? Go say, "I don sit down. I don go give them. I want make you just quit do one, you know. Make you for, you know, something like that." Una stop am. If una no see anything wey una wan use una money take do, worry your account. Una put am for account. Eh? Put am for there, go dey there. Look at whether the man wey be say you dey love, wey he wa fi agbon your thoughts, some women be like that. Okay, no wa fi egbe wa, your turn no gbe wa. But if anybody like radio presenter be like that, Frank go dey saga her. Abieyuwa send a lot. Eh. Now wow. Abieyuwa. Your way. Your way. If you like, oh, you carry all your own money. Give any man wey you like. But no be that one you take know if that man love you. I you go dog bia. No use money take buy any man. For real. If man love you, no be because of say you get money or you come there, like, you know say some women be like that. E go like they let you dey understand say, "Ah, any kere ni mi kere many, ah, that one na just small change for me." You know? Which man go hear that kind thing? He go say, "Eh, emi kere wa nihi." Eh, before you know, he go say, "No worry. Eh, tell your brother make he send account come give me." Before you know anything, who don send money? He don come away with the big one. What's the name, Henry? Who no go take that kind money? Why you no take? No wazuwa. Now you will be woman, ozuwa ni, and I make you dey carry your money, dey give man. And maybe as you dey follow the man, the man never buy me a chewing gum. The man never buy chewing gum, make give you. Now you, you. All because of say you want make the man come love you. Omo, he love where you go, man no love you. Find another person wey go love you. Eh? Because Frank never reach, who go like to not worry. One day Frank go reach, who go love. E just a matter. Eh, Frank never find person wey be say im mind really calm. Person do where they put red, black, whether na red head, no worry, I go block your destiny. Now most of una like this, na im dey carry money go give man. The man go follow una chop am. When the man don eat am finish, una come dey cry. E do juju for me. Na so dem he send this thing go give babalawo wey sit down for one corner. Person wey no get money, e juju be muya. If who no get money, e juju mwe. Na you because of say you wan spend. Na you because of say you wan give. Na im make am you dey think say na juju. Eh. Because you wan give. I want make this person love me by force. He must love me. Na una dey do. Na im make una dey enter one chance, una come dey cry. Eh? Dem come dey say, "This one na Shentro. The other one na Shentro." Na so, na why e be say na men una dey talk say dem be Shentro? If una dey carry for men hand, they enter where she throw am. E still be like that o. When you just open your eye, you see say, man, this man, he no love you for 1 cent. In 1 cent, you man love you well. You go say you must dey there. He go love me, he go change mind one day. Eh? Abieyuwa too scatter you. Abieyuwa too scatter. Abieyuwa, abeg tell Frank Victor make open page for you. Make you come sit down, gbalaga. Make we just know say you just dey for live video. Because all this calling, calling wey you dey call, you just really, as I take talk, oh, we wa mo egbe, we no wa mo fua irani. It's bad though. All that, maybe Frank for say, okay, he go see, like, make we dey see whether the thing go good. But when we are where, as you come take do everything, they call this one, they tell this one, wetin you know, this one, the other one. Frank Magwale gboko very oh. No. Omagwale, anybody, as far as say you don dey call every presenter, they, yeah, must, you know now, I know, any presenter when you call, they'll press record, kpeke, yeah, kwa dame oh. Yeah, mu where you were, I believe say all your record now go don full everywhere. E go don full everywhere, eh? Because you say you dey call. You no understand. I say you dey support Frank now. I no dey support anybody because he never insult who be your own. I no dey support Frank. If Abieyuwa give Frank money, make he chop am. Na wetin say make I talk, make he no take. No be Abieyuwa get the money. Una hear for here wey even talk am. You understand? Na turn by turn. Ah, he never insult who be your own person. Anybody wey you want insult, you know me, I tell you one thing. This insult of a thing. Some people dey, if you insult am, you go say one come reply you. If you insult am, some say e no go mind you. E go leave am. If Frank come insult person wey even near me well well, if I ask question, I see wetin happen. If I wan come talk to am, come still talk to am. Insult Igboma wa. You no understand? Na so e still big all this saga of a thing. A saga Igboma. Why na don see person wey be say they come saga am, saga am, saga am. So the extent they come pack, you no come dey do live video again. Na lie. E still dey there. Oh no, no, Omale boy Adeowa, no be Marty wanted talk. Ba-da-da-da-da-da. He talk am for live video, he off his phone. Eh? Na only her matter he too dey insult woman. Yeah, he too dey insult women. That one na true. That one na true, no be lie. He too dey insult women because he go say, I know say he go dey talk say no be all women. But sometimes some women even dey wey be say like this, Jackie Sula oh with this woman wey carry come that day wey just dey talk. I just dey look am. No be wetin sister talk, you go just say na final. You know, final whether na real truth. Because if person dey quarrel, you fit dey talk many things wey be say you no wan talk. Na as the way wey dem take say they do am, they go dey insult their self, they talk about that big thing wey be say no happen. Later they will say na saga. I notice Frank is a very jealous person. I don't know. I don't know whether he dey jealous, he no dey jealous. I don't know. Make sure that the matter no be una get. Na so na, nobody dey talk about that one. Even Abieyuwa carry all him money, he spend. You know, me, I no tell am Frank na Shentro. Frank na Shentro. Na if you like, if you say na Shentro, good and fine. As for me, any woman wey say they lose guides, na man go chop him money. You understand? So any woman wey be say he like to give, he want dey give. Even though say you love me, you no love me, me I dey give. You no fit go stop that person. So no be say that person go come collect am later, they come say na Shentro. Wetin be Shentro, by the way? If woman no give you, why am I worry? See your own where you must give me? No. Because some women, they like to dey do that kind thing. Benin musician too dey sleep with people wife. They dey sleep with people wife. Wait, may I tell you one thing? Then they sleep with people wife. That wife wey be say, you know say e get husband, why e no cover e leg? Eh? May I tell una one thing? Men, then they toast. If man even get wife wey be say e fine well well, eh? E see another woman wey like e fine. E just get wetin, e go go. Ah, hello, this one, that one. You as a woman, na you supposed to tell am say, "Abeg, road no dey here." The road wey dey here, they don put key. You understand? But if woman wey know say dey for husband house, e come dey lelo kpia, dey open teeth, wetin go happen the next time? The next thing, wetin go happen? No be to carry am to go bed. You wey be woman wey you know say you dey husband house, why you no cover your leg? Wetin you dey find dey go for where men dey? Men wey be say wey no be your husband. Wa gba lo here eba. Eh? So na be that one. Some of our women, my person wey write this thing say some musicians, some Benin musician. Some women, they want make they, I want to join. I want make they know me with am. E still dey like that o. You understand? E still dey like that. Because of say that person na popular person, e dey sing, dem dey hear am. Ohwo ni, owa fi agbon yo to. E go make sure say oziun wen ye ba ni. But all of other men wey dey conscience no be like Frank. She don open kpekus for WhatsApp. Eh, like Mila. That one. Like Mila to the other guy. That one, I dey hear say they say that one open kpekus. They say Omila no zuwa. They say they open kpekus, they go. I don't know whether na truth, whether no be truth. Shebi she sabi dey curse now. Sabi dey curse, ogun ogbenenemi, this one go do that one. They say open kpekus. E don go carry juju ko. Abi never carry. Abeg, make we throw away that one matter. That one wey e dey for, we no even know whether na person, whether no be person. E still dey where e dey for there. You open kpekus o, you no open kpekus o, na e kpekus na e open. You no see all this one, the same thing. How you as a woman, eh? You go dey open your kpekus, dey give man. You see? If dem say make dem talk am, man and woman, who get shame pass? No be we women. Na we women supposed to dey, ah, that thing, eh. If man no even get that kind shame like that sef. Na im make men dey marry two, three wife, four wife. But woman no fit marry more than one. Na only one go marry. Madam, no dey support. No dey support your way this with marriage. No, I no dey support anybody. Listen to me. Any man, Any woman, first of all, before me go say man, any woman wey know say get husband, wetin you dey find dey go for where man wey be say no be your husband, wetin you dey find for there? Wangwa lover, by the way. Wetin the woman dey find for there? You wey know say you be married woman, wetin you come dey find for where men dey? Men wey be say no be your husband. Why you go lock here, Levani? Na be say you wan go open your kpekus for them. Abi? Na so, na so now. Men dey toast. Men dey talk, they dey talk to women. You as a woman, you supposed to understand say, no way. Abeg, no come this side. I no be single woman, don marry. Oko no me nu ya ta gbunu gbo nu wa wo. Eh? Agbunu igbo nu wa wo. Bayo Ade son and Ohe are all sleeping with married women. If they dey sleep with married women, I no know. Before una go beat this one, una beat them together. Na so me dey talk am. You carry this one, carry this one. Who beat yan kugbe? Some women dey. You go say with your husband, they no marry. Omo, we go your own, so I fit do anything wey I like. They still dey like that. Mama, you know, yes, say Frank Hawk. Eh? And then who be this one? Ukinebu. Who talk that thing? Mama, you know, yes, say Frank fuck Mama V. Na Queen Talk Show. I never hear. Go listen to Jennifer Collins. I'll go watch her. That one no be saga. That woman get, e get husband though. Okay? Because according to wetin you dey write for here, so the woman get husband though. Not now you got mother before now. I greet you. How you dey, Monomose? How you dey? Now you got mother, how you go? I no believe that thing. I no believe. All this one na saga of a thing, okay? All this one na saga of a thing. From Victor Yeragbona, go listen to Queen. You know, say people wey dey like me now, if I talk something now, you go believe me. You understand? You see people wey dey do saga, why mo bo ajemi yanji? Okay? Why mo bo ajemi yanji? Because when they dey do the saga, they dey put maggi, put sugar, make for the sweet. Later, they will screen na saga. That time wey be say, Obi Dasa dey talk, say, "This one, I don enter inside. I don do this one." Shebi many of una dey believe that time. But na lie. Okay? But as well, they talk like this now. Other video, Mumu presenter dey fight for Frank. Dem dey fight for Frank. Dem dey open kpekos for. Wait, make una stop all these things to dey open kpekos. Why you go dey open your kpekos for somebody? Eh? Even sometimes, for even your boyfriend sef, you know, because something fit happen. You go use am take dey talk say, "See your kpekos, I get am." Na quit, na quit, queen dey talk lie. I no believe that one. That one maybe na saga. Maybe because of say make dem get misunderstanding. Una know, no be everything una dey believe for social media, abeg. It's not saga or Frank dey wire all those, all them to leave them alone. I don't believe anyway. I don't believe, okay? You know say if na lie, me I tell you na one thing. If maybe he put lie for his head, you know say get wetin dem take dey play with somebody. You understand? You get wetin you take play with. It's true or not be saga. If proof dey, I don't know. Hey, my sister, you dey, my beautiful, beautiful sister. How you dey? I love you. Me I tell you, get wetin dem take dey play with somebody. You understand? Woman wey be say e no do anything like that, according to wetin you dey write for here. So I never listen to the video. Say you go dey put that kind lie for your head. Ijeme. Now remember say I talk and say, okay, na lie. You know say, see, you know say when that thing dey reign that time, when they were just this one, they were just saga, they say they go, "I can't sleep with you, I don't do this one, I can't do one, I can't do that one." You know say many people come dey like, na lie. We, everybody know say na lie, but no be everybody take am take dey play o, okay? Get person wey you take am take play with. Omeke na we saga say, all right? Woman wey be say dey with your husband, you go dey talk like say, see wey, and e no happen. Ebo no gbo my gie. Ha, if you no know, go show you road. Find somebody. I mean, na go ma ko, eh? Use everything take saga, curse am, do this one. See as your head be, see as this one be. Use am take curse am, but no go put lie for your head o. Na so me dey talk my own. Me, I no go like, maybe I come talk say, then na true, na true. I remember swear. You understand? If you know say you get proof before you dey talk out those things, make sure say proof go go well, say na truth. If na truth, that one dey different. If no be truth, we on a Benin o. I mean, na ya go ma ko. But Queen and Becky, oh, na truth. I don't know. Okay, say Frank don do vaga dem abi how? I don't know. Ima, those one no get husband. Dem be the fit friends. I don't know. Even the Abiewa, if you no get husband, if you friend anybody wey like, the only thing say if you spend money, may no come shout tomorrow. Say na juju dem take hold am. Ya ya gbale ya, ya na ya gbale ya nu. Ya ma ya zero ni, 'cause na that one na dem dey talk. Eh? So my people, make I leave una. Frank dey sleep with queen. But why they tell me anyway? You know, so all this thing na saga, saga there, saga here. Good night, everybody. See you tomorrow, okay? Wanna sleep well. One love. Bye bye, everybody. Waya wese.